ini kalau dieselnya ini tahun berapa nih udah? 93. 93. Ya. Jadi untuk klaksonnya ini udah berapa lama di sini? Udah tahun 50-an. Tahun 50-an ya. Berarti dia yang ada di Tapanuli Selatan khususnya Kota Padang Sidimpuan tinggal ini lagi yang ada ini udah ya. Sekarang ya. Iya. Ada dua lagi lah. Ada dua lagi. Truk juga, truk diesel juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman semua. Untuk kali ini di edisi 28 Februari 2021 teman-teman ya. Di hadapan kita ini ada ALS Nopin 330 ya, yang trayek Medan Semarang Solo untuk kelas eksekutif. Dan baru saja tiba dari Kota Semarang ya, sehingga istirahat di loket ALS Padang Sidimpuan. Dan ALS 330 ini jarang-jarang teman-teman kita temui di loket ALS Padang Sidimpuan ini. Teman-teman, salah satu truk tol diesel ya, tol diesel yang masih mempertahankan klakson kita tahu tahun berapa ini, dan masih ada di Kota Padang Sidimpuan. Salah satu truk tol diesel ya, ini ada musik-musiknya yang sudah tidak ada lagi kita temui di bus ataupun di truk-truk lain. Dan di sini masih ada tersisa satu unit untuk truk tol diesel yang mempunyai klakson ini. Ketepatan tadi teman-teman, truk ini sedang singgah dan bermain musik dengan klaksonnya.
menyaksikan klakson dari truk tol diesel ini teman-teman ya. Harus apa Jolo itu udah. Ini tol dieselnya ini tahun berapa nih udah? 93. 93. Ya. Jadi untuk klaksonnya ini udah berapa lama di sini? Udah tahun 50-an. Tahun 50-an ya. Berarti dia yang ada di Tapanuli Selatan khususnya Kota Padang Sidimpuan tinggal ini lagi yang ada ini udah ya. Sekarang ya. Iya. Ada dua lagi lah. Ada dua lagi. Ya. Truk juga, truk diesel juga. Kalau boleh tahu nama siapa nama udah? Oh, TS Arahap. TS Arahap. TS Sarahap. Oke, ini dia teman salah satu bapak ini yang punya truk dan punya klakson fenomenal ini udah termasuk barang antik teman-teman ya, yang jarang kita temui di mana-mana sekarang dan masih ada dipertahankan di Kota Padang Sidimpuan punya Bapak JS Harahap. Nah, ini dia teman-teman ya, truk tol diesel berapa? 93 dan klakson ini sudah Kalau dulu di Simorole dulu nih dibikin. oh ya dulu kata Bapak JS Harahap klakson si Prolet 70-an. tahun 70-an dan masih dipertahankan oleh Bapak JS Harahap sampai sekarang. Dan di Kota Padang Sidimpuan ada berapa lagi nih Pak? Ada tiga lagi lah. Ada tiga lagi ya di Kota Padang Sidimpuan. Oke lah ya Pak, makasih ya informasinya. Mudah-mudahan bisa viral nanti truk kita ini. Khususnya harum nama Kota Padang Sidimpuan masih mempertahankan barang antik seperti ini. Dia truk diesel 9 kata bapak itu tadi. Dulu klaksonnya ini klaksonnya Chevrolet dan sampai sekarang masih ada teman-temannya yang jarang kita temui yang truk pakai atau bus klakson. Dan di Kota Padang Sidimpuan ini kata bapak itu masih ada 3 lagi ya.